Sag mal, Akasha, hast du irgendwelche Truhen gehabt? Ich bin doch ein Grabräuber. Ein bayerischer Grabräuber. Ja, wo geht's denn do hin? Hallo Freunde. Gibt Nachschlag. Oliver, reiß dich zusammen. Da kommt er. Dem hast du's gezeigt. So, das wäre erledigt. Ja, was ist denn da los? Eine Riesenhöhle. Mit noch mehr Gesindel. Also, verstehe. Die kommen wieder zwotes. Das umgefecht. Den hab ich schon mal umgefuchtelt. Den genauso. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Es fliegen die Köpfe, gell? Wo bin ich jetzt? Da erinnert. Sag mal, diese Weitsicht. Na, da schau her, eine schwere Truhe. Ja gut, zumindest Heiltränke. Ja, mehr net, oder wie? Geh weiter, reiß dich zusammen. Der schreit den ganzen Tag. Ja, dieses Vieh. Ich brauch einen Pokéball. Dann kann ich den verstecken. Ja, gut. Auf jeden Fall haben wir schon mal zwei Ahnensteine gefunden. Zudem Adanos Ring. Jetzt muss ich mal schauen. Ich hab doch Trank der Konzentration. Den sollt ich benutzen, gell? Plus 8 Mana. Der Nordmarer Nebelgeist. So, dann pfeifen wir mal rein. Trank der Ausdauer. Sehr gut. Und dann hab ich noch diesen Ring. Welcher ist es? Adanos Ring. Plus 50 Mana. Maximale Lebensenergie. Pass auf, nehmen wir das da. Dann haben wir mehr Mana zur Verfügung. Ja gut, jetzt müssen wir weiter oben gehen. Ungefähr da her. Ja, ich seh schon. Das wird wahrscheinlich die ganze Aufnahme lang dauern. Aber von nix kommt nix, gell? Kennen wir doch. Sag einmal, fährt da kein Bus oder was? Da war man ein bissel schneller unterwegs. Mit dem Bus durch Nordmar. Das war die Sach. Ihr könnt eigentlich mal grillen, gell? Wow, schau mal das an. Über 700 Fleischstücke. Jetzt kann ich bald ganz Myrtana versorgen. I missert da vornert links abbiegan. Also, wenn möglich. Ja, was is dann des da, ha? Dreckige Späher. Die sin jetzt fällig. Pass auf, den pack i ma. Auf mit Gebrüll. Ich hab's immer noch drauf. Ja, du net, aber i. Ja, sag amal. War des mei Wolf, ha? Meinen armen Wolf zerschlagen. Aber i glaab, da findt sich a neier. Alter, es ruckelt. Beim Wolfskraut. So, mal schauen ma die ganzen Hirsche an. Ganz Nordmar is verseucht von Hirschen. Ja, sag mal, komm i da irgendwie rundum? Ja, da schau her. Ja, da hat er e Herz gehabt. Vielleicht hat er des Herz nach em Tod dazugewunne. Kann aa sei. Des is fällig. Weg des. Zur falschen Zeit am falschen Ort. Des passiert ma manchmal, ja. Ein Bison. Wer stört? Was? Wieso ein Bison? Bist du wahnsinnig, hä? Geh weg da. Dem hast du's, ein Mistvieh weniger. Da is noch ein Mistvieh. Ein gschissener Goblin. Ja, da schau her. Noch mehr von der Brut. Vorsicht, der bringt mi um. In your face, Goblin. Der Mann hat aa gsessen schun. Der zuckt noch. Ja, geh weiter, Paladin. Ja, haben denn die Herrschaften Goblin-Beeren? Net, gell? Die haben bloß Waldbeeren. Am liebsten watten mir Schlumpfbeeren. Ja, um Gottes Willen, schön. Ein eisiges Gebirge. Ich befürchte, genau da oben is des Ahnengrab. Ja, da schau her. Mein neuer Wolf. Wolf bei Fuß. Und jetzt gehn ma mal ins Gebirge. Also, wenn möglich. Schon, oder? Irgendwie. Wie schaut denn da aus? Ach so. Er möcht net, dass ich da uffsteig. Gehn ma da lang. Da geht's allerdings nach unten, gell? Ja, geh weiter. Der schreit aa so viel. Sag mal, Oliver, vertragst du einen Säbelzahntiger? Schon, oder? Oder am besten zwei? Ja gut, drei. Besser als gar nix. Dem hast du's gezeigt. So, das war's mit dir, du Mist. Weiter, da ist noch einer. Ja gut. Drei Tiger weniger. So, mein Kumpel. Hier. Net, dass er schlapp macht, gell? Das kann ich net vertragen. Ah, da schau her. Da ist das Grab. Komm ich da uff? Hey, hey. Ich tät mal sagen, die Lage ist angespannt, aber das haben wir gleich. Ja, wart einmal. Lass die Herrschaft mal machen. Pass auf. Da schauen wir mal zu. Die sollen sich ein bissel amüsieren, gell? Dann brauch ich mich nicht runnerärgern. Pass auf, wir warten. Die Ruhe vor dem Sturm. Ah, da ist er her. Der hat die Kandidat, der Ärger sorgt. Her damit. Freunde, haut's nei. Diesen lumpigen Ork. Ich stehe auf diese ganze Scheiße. Wie schaut's denn aus? Ich tät mal sagen, die Orks räumen fleißig auf, gell? Das soll mir ganz recht sein. Muss ich zugeben. Wobei, es geht eigentlich, oder? So viel sind das gar nicht. Pass auf. Ja, misch mit. Wer schreit? Nein. Die Krieger der Gerechtigkeit. Ich hab's immer noch drauf. Moment, der da hinten, ein Schamane. Der ist gefährlich. Ja, wer brennt denn noch? Okay, Freunde, wer sorgt Ärger? Mir wurscht, gell? Ich würd einfach, wo ich reingehaut. Irgendwas drückt man schon. Genau, Wolf. Alter. Nein. Wolf, du bleibst da. Du hast es so gewollt. Untote Todeskandidaten. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Ja, geh weiter. Ich pack ma den da. Den depperten Ork. Dem hast du's gezeigt. Moment. Eine kleine Trinkpause. Das gehört dazu, gell? Ach, da haben wir noch mehrere schon. Wolf, wart einmal. Nicht immer rumheulen. Jetzt mal ein bissel abplündern.